Cześć! Dziś dość szybkie ciasto malinowe, niezbyt słodkie, z mocno wyczuwalną nutą malinową i jest to warstwa kremu i bitej śmietany na biszkopcie przykryta galaretką z malinami. Warstwę kremu i bitej śmietany możesz dodatkowo przełożyć biszkoptami, jeśli wolisz mniej kremowe ciasto. Zaczynamy od budyniu. 2 szklanki mleka wlej do garnka, dodaj 4 łyżki cukru i całość zagotuj. 2 budynie malinowe bez cukru rozmieszaj w pozostałej 1 szklance mleka i gdy mleko w garnku się zagotuje, przelej całość z powrotem do garnka. Budyń gotuj przez 1-2 minuty, po czym wyłącz ogień, przykryj i odstaw do wystudzenia. 2 galaretki malinowe rozpuść w 4 niepełnych szklankach gorącej wody i odstaw do chwili, gdy galaretka zacznie tężeć. Kolejną galaretkę malinową rozpuść w 2/3 szklanki wody i zostaw do wystudzenia. Jeśli będziesz mieć problem z rozpuszczeniem galaretki w tak małej ilości wody, możesz ją lekko podgrzać, ale nie gotując. To teraz czas na biszkopt. 3 białka ubij na sztywno ze szczyptą soli. Następnie powoli dodawaj pół szklanki cukru i cukier waniliowy. I kontynuuj ubijanie jeszcze przez około 10 minut. Gdy piana będzie już błyszcząca i sztywna, dodaj 3 żółtka i krótko wymieszaj. Odstaw mikser na bok i dorzuć 2/3 szklanki mąki pszennej typu 450 oraz pół łyżeczki proszku do pieczenia. Całość delikatnie wymieszaj. I przelej do blaszki 24 na 35 cm. Dno blaszki wyłóż wcześniej papierem do pieczenia. Ciasto wstaw do piekarnika wcześniej nagrzanego do 160 stopni bez termoobiegu lub 150 z termoobiegiem i piecz przez 25 do 30 minut. Przypomnę jeszcze, że więcej sprawdzonych przepisów na pyszne ciasta znajdziesz w mojej książce. Do każdego przepisu masz film pokazujący dokładnie wykonanie, a więcej, na przykład opinię o książce, zobaczysz na książka.orchideli.com. A wszystkim, którzy te opinie napisali, bardzo, bardzo dziękuję. Czuję się mocno zmotywowana do pracy nad drugą częścią. Tym razem może z przepisami, które nigdy nie były publikowane. Co myślicie o crème de la crème 2? No dobra, koniec prywaty. Upieczony biszkopt od razu wyjmij z piekarnika i zostaw do wystudzenia. Po czym ostrożnie oderwij papier ze spodu. Pół szklanki przygotowanej wody, 1 łyżeczka cukru i 2 łyżki soku z cytryny. Wymieszaj razem i nasącz biszkopt, ale tylko jeśli poncz jest zimny. Jeśli użyłeś ciepłej wody, poczekaj aż całość wystygnie. 200 g miękkiego masła ucieraj przez 10 minut na najwyższych obrotach miksera. Następnie po łyżce dodawaj wystudzony budyń, cały czas ucierając. Utarty krem wyłóż na nasączony biszkopt i wstaw na chwilę do lodówki. 400 g schłodzonej śmietanki 30% ubij na sztywno, po czym dolej zimną galaretkę, tą, którą rozpuszczałeś w 2/3 szklanki wody. I całość krótko wymieszaj. Bitą śmietanę przelej na masę budyniową i wstaw na chwilę do lodówki. Gdy całość odrobinę zastygnie, na wierzch wyłóż mrożone maliny i zalej rozpuszczonymi galaretkami. A ponieważ u mnie malin było sporo, a ja chciałam, aby galaretka równo przykryła całe owoce, zdecydowałam się na rozpuszczenie jeszcze 1 dodatkowej galaretki. Nie musisz tego robić, jeśli dasz mniej owoców na wierzch, lub możesz też nie dawać ich wcale i po prostu wylać na wierzch samą galaretkę. Ciasto wstaw do lodówki na noc, tak, wiem, że to dużo czasu, ale rano już bladym świtem możesz kroić. Smacznego!